Yo creí que mi vida era un pozo seco en Teruel. Esa ciudad de piedra y olvido donde los sueños se congelan como el viento de la sierra. Hasta que el pinchazo de una rueda me obligó a arrodillarme en el polvo. Y de ahí surgió él. Miguel. Con su traje impecable manchado de realidad. Maté a mi propia alma ese día. No con un arma, sino con una mirada que me desnudó más que cualquier confesión. Me llamo José. Tengo 23 años y vivo en un apartamento minúsculo en el casco viejo de Teruel, donde las paredes rezuman humedad como lágrimas contenidas. Trabajo de mecánico en un taller mugriento a las afueras, arreglando vidas ajenas mientras la mía se deshilacha como un cable pelado. Mi padre, un viudo endurecido por las minas de carbón abandonadas, me crió con puños y silencios. Mi madre se fue cuando yo tenía 10, llevándose el último pedazo de calidez de esta casa. Hombres no lloran. José. Me repetía él cada vez que me pillaba mirando demasiado tiempo a los chicos del equipo de fútbol del pueblo. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Porque en Teruel, ser gay es como llevar una cruz invisible, te aplasta. Pero nadie la ve. Aquel mediodía de julio, el sol caía como un martillo sobre el asfalto. Estaba en el taller, sudando bajo el capó de un viejo Seat cuando el jefe me gritó: José, sal fuera. Hay un pijo con el coche jodido en la Nacional. Salí arrastrando la caja de herramientas, el calor pegándome la camiseta al pecho como una segunda piel. Allí estaba, un Mercedes negro reluciente, con la rueda delantera desinflada como un globo pinchado. Y él, de pie junto al coche, hablando por teléfono con esa voz grave que cortaba el aire caliente. Miguel. Alto. Delgado pero firme. Con el pelo negro peinado hacia atrás y una barba recortada que enmarcaba una mandíbula como tallada en granito. Llevaba un traje gris que gritaba dinero de Madrid. No de esta tierra árida. Colgó el teléfono y me miró. No como a un mecánico, sino como si yo fuera un rompecabezas que acababa de encontrar. ¿Puedes arreglarlo rápido? Tengo una reunión en Zaragoza en 1 hora. Dijo, con ese acento castizo que delata a los que han visto mundo. Yo me agaché junto a la rueda, sintiendo sus ojos clavados en mi nuca. El pinchazo era limpio. Un clavo traicionero. Mientras aflojaba los tornillos, el sudor me corría por la espalda. Y noté cómo él se acercaba, arrodillándose a mi lado para ayudar. Sus manos rozaron las mías al pasar la llave inglesa. Un toque eléctrico que me hizo soltar un taco por lo bajo. ¿Todo bien?, murmuró. Tan cerca que olí su colonia, madera y humo. Algo prohibido en este horno de arena. Lo arreglé en 20 minutos. Pero él insistió en pagarme el doble. Ven a cenar conmigo esta noche. Como agradecimiento. Hay un sitio en el centro. El Torreón. Su sonrisa era un anzuelo. Y yo. El pez idiota que muerde. ¿Por qué yo?, pregunté, limpiándome las manos en el trapo. Porque me has salvado el día, José. Y porque en tus ojos hay algo que no se ve todos los días en Teruel. Me tendió una tarjeta con su nombre, Miguel Herrera. Empresario en energías renovables. 60 años. Viudo. Padre de 2 hijos ya grandes. Un mundo aparte del mío. Esa noche, en el Torreón, con sus vigas de madera y velas parpadeantes, comimos cordero asado y bebimos Rioja hasta que las palabras fluyeron como el vino.
Habló de su vida en Madrid. De cómo Teruel era un soplo de aire para él. Un escape de las juntas directivas y las hipotecas. Yo le conté del taller. ¿De mi padre que me esperaba en casa con una cerveza y un has ganado hoy? Pero no le conté lo otro. No le conté cómo. En las noches solitarias. Me imaginaba cuerpos como el suyo. Duros y exigentes. Rompiendo el silencio de mi habitación. Él reía. Tocando mi brazo con esa familiaridad que me erizaba la piel. Eres diferente. José. Tienes fuego bajo esa capa de polvo. Salí de allí con las piernas temblando. Su beso en la mejilla quemándome como una marca. No era un beso de amigos, era una promesa. O una trampa. Al día siguiente. Me llamó. Ven a mi hotel. Solo para charlar. Y yo fui. Porque en Teruel no hay escapatoria de lo que te llama por el nombre. Los días siguientes fueron un torbellino. Miguel volvía cada fin de semana. Fingiendo reuniones en Zaragoza. Pero en realidad para verme. Me llevaba a rincones olvidados, el acueducto de los Arcos bajo la luna. Donde el eco de nuestras risas se perdía en la noche, o el Dinópolis. Ese museo de huesos prehistóricos que parecía un reflejo de lo que éramos. Reliquias vivas en un mundo que nos había olvidado. Me compraba camisas que no podía permitirme. Me enseñaba a pedir vinos caros en los bares. Y en su habitación de hotel. Con las cortinas corridas contra el sol implacable. Explorábamos lo que yo había reprimido toda la vida. Sus manos eran firmes. Sabían lo que querían. Y yo me perdía en ellas. Gimiendo contra su cuello. Sintiendo por primera vez que mi cuerpo no era una cárcel. Sino un mapa que alguien por fin leía. Pero el fuego quema. Y Teruel es un polvorín. Mi padre empezó a notar los cambios, volvía tarde. Con olor a colonia cara. Con moretones que disimulaba bajo la camiseta. ¿Con quién andas? ¿José? ¿Alguna puta de Zaragoza? Yo negaba. El estómago revuelto. Porque decirle la verdad sería como prenderle fuego a la casa. Miguel. Por su parte. Hablaba de futuro, ven a Madrid conmigo. Te consigo un trabajo en mi empresa. Dejemos esta tumba. Pero sus llamadas se volvieron esporádicas. Sus visitas más cortas. Los hijos. ¿El negocio? Decía. Y yo asentía. Tragándome el veneno de la duda. Una noche. Después de hacer el amor en su suite. Con el sudor enfriándose en nuestras pieles. Me miró fijamente. Te quiero. José. Pero esto. No puede ser para siempre. Tengo una reputación. Sus palabras fueron como un clavo en la rueda, pinchazo limpio. Deflación lenta. Me vestí en silencio. El corazón latiendo como un motor averiado. Afuera. La plaza del Tórico estaba vacía. Y yo caminé bajo las luces tenues. Preguntándome si el precio de la libertad era aprender a odiar lo que más amas. Los meses siguientes fueron una danza en el filo de la navaja. Miguel llegaba los viernes. Como un vendaval que arrasa y deja ruinas. Me recogía en su Mercedes. Y huíamos a un pueblo cercano. Albarracín. Con sus casas colgadas al rojo del atardecer. Allí. En una posada escondida. Nos despojábamos de todo, el de su traje de empresario intocable. Yo de mi mono de taller manchado de grasa.
Sus besos eran urgentes. Como si cada uno pudiera ser el último. Y yo me aferraba a él. Clavando las uñas en su espalda. Susurrando, quédate, contra su boca. Pero al amanecer. Volvía a ser el Miguel de las conferencias. El padre ejemplar. El viudo respetable. Es complicado. José. Mi exmujer. Los niños. No entienden. Y yo. Con el sabor de su piel en los labios. Fingía comprender. Porque el silencio era mi única armadura. En el taller. Las cosas empeoraban. El jefe me pilló distraído. Soñando despierto con el roce de sus dedos. Y me despidió con un sermón sobre hombres serios. Mi padre. Al enterarse. Me miró con esos ojos hundidos por el alcohol. Si no puedes ni con un destornillador. ¿Qué vas a hacer con tu vida? ¿Quedarte aquí pudriéndote como yo? Cenábamos en la cocina estrecha. Con el olor a guiso recalentado y humo de cigarro. Y yo masticaba las palabras no dichas. Una noche. Después de una bronca por una cuenta impaga. Me gritó, eres un maricón inútil. ¿Por qué no te largas de una vez? El plato se estrelló contra la pared. Salsa roja salpicando como sangre. Me quedé quieto. El corazón martilleando. Y por un segundo. Quise gritarle la verdad, sí. Lo soy. Y amo a un hombre que nunca será mío. Pero tragué saliva. Recogí los trozos. Y murmuré lo siento. Pa. Miguel notaba mi desgaste. Estás pálido. Amor. Ven a Madrid un fin de semana. Te enseño mi mundo. Acepté. Desesperado por un respiro. El ave me dejó en Atocha. Y él me esperaba en el andén. Con un ramo de flores silvestres que olían a Teruel. Su piso en Chamberí era un sueño, ventanales al retiro. Libros apilados como torres. Y una cama king size donde nos perdimos durante horas. Me presentó a sus amigos en una cena, arquitectos. Editores. Gente que hablaba de arte y política como si el mundo les perteneciera. José es de Teruel. Un mecánico con manos de oro. Dijo él. Y ellos rieron. Palmeándome la espalda como a un bicho raro. Pero en sus ojos. Vi la etiqueta, el chico de pueblo. El juguete exótico. Esa noche. En la cama. Le pregunté, ¿qué soy para ti? Se quedó callado. Trazando círculos en mi pecho. Eres mi escape. Mi verdad oculta. Volví a Teruel con el alma hecha jirones. El taller me rechazó para un puesto fijo. Y mi padre. En un arrebato de falsa ternura. Me llevó a la taberna del barrio. Bebe. Hijo. Las mujeres llegarán solas. Vi a los amigos de la infancia. Casados y con barrigas incipientes. Contando chistes sobre maricones de Madrid. Reí con ellos. Pero el vino sabía a bilis. Esa semana. Miguel canceló su visita, problemas en la empresa. Llámame la próxima. No llamó. Mandé mensajes que se perdían en el vacío. Como ecos en la sierra. El pinchazo volvió a golpear cuando lo vi en las noticias locales. Empresario madrileño invierte en eólicas de Teruel. Foto de él. Sonriente. Cortando cinta junto al alcalde.
Y a su lado, su hijo mayor. Un chico de mi edad. Guapo como un modelo. Llamé. Furioso. Estás aquí y no me dices nada. Su voz era hielo, José. No es el momento. Hay prensa. Colgué. Y el teléfono voló contra la pared. Esa noche. Solo en mi habitación. Me masturbé pensando en él. Odiándome por el placer que aún me provocaba su recuerdo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el semen en las sábanas. ¿Esto era amor? ¿O solo una herida que no cicatriza? Mi padre entró sin llamar, oliendo a ginebra. Vio las sábanas revueltas. Mi cuerpo desnudo temblando. ¿Qué coño haces? José, ¿estás con eso? Su puño voló antes de que pudiera cubrirme. El golpe me tiró de la cama. Sangre en el labio. Fuera de mi casa. Degenerado. No crié un hijo para esto. Me vestí a trompicones. Recogí una mochila con lo esencial. Y salí a la calle oscura. Teruel dormía. Indiferente. Sus torres mudéjar erguidas como jueces silenciosos. Caminé hasta el puente sobre el Guadalaviar. El río murmurando abajo como un secreto compartido. Me apoyé en la barandilla. El viento azotándome la cara. Y por primera vez. Grité, un aullido gutural que rasgó la noche. Nadie vino. Nadie oyó. Al amanecer. Con el cuerpo entumecido. Llamé a Miguel. Necesito verte. Ahora. Su voz era cansada, estoy en el hotel. Ven. Llegué oliendo a río y derrota. Me abrió la puerta en bata. El pelo revuelto. Dios. José. ¿Qué te ha pasado? Lo conté todo. Las palabras saliendo como pus de una llaga, el despido. La pelea. Mi padre llamándome maricón. Él me abrazó. Fuerte. Y por un momento. Creí en salvación. Nos amamos con rabia. Cuerpos chocando como autos en colisión. Mordidas y arañazos marcando territorio. Después. Enredados en las sábanas. Murmuró, te sacaré de aquí. Mañana hablamos con un abogado para el piso. Pero la mañana trajo la realidad. Su teléfono vibró sin parar, llamadas de la empresa. De su hijo. Espera abajo. Amor. Bajo en 10. Esperé 1 hora. 2. Al final. Un mensaje, lo siento. Mi hijo está aquí. No puedo. El hotel giró a mi alrededor. El mundo inclinándose como un coche con rueda pinchada. Salí tambaleándome. El sol cegándome. En la plaza. Vi a un grupo de turistas riendo. Ajenos a mi naufragio. Me senté en un banco. La mochila a los pies. Y lloré sin vergüenza. Un viejo pasó. Me miró con lástima. Ánimo. Chaval. Teruel es dura. Pero enseña a endurecerse. Esa tarde. Vagué por las calles. Buscando refugio en la catedral. Sus arcos góticos me envolvieron como brazos fríos. Y me arrodillé ante el altar. No por fe. Sino por agotamiento.
Dios. Si existes. ¿Por qué este castigo? No hubo respuesta. Solo el eco de mis sollozos. Al salir. El móvil vibró, mi padre. Vuelve. Hablamos. Pero sabía que era una trampa. Un perdón condicional que me obligaría a enterrar quién soy. Miguel llamó esa noche. José. Escúchame. No es por ti. Es mi vida. Mi imagen. Si salimos. Me arruinarán. Reí. Amargo. ¿Tu imagen? ¿Y la mía? ¿La de un chaval que te dio todo? Silencio. Lo siento. Colgué. Y borré su número. Pero el vacío se quedó. Un agujero negro en el pecho. La vida en Teruel se convirtió en una rutina de supervivencia. Un ciclo vicioso de trabajos precarios y noches en vela. Encontré curro como repartidor en una panadería. Pedaleando una bici oxidada por las cuestas empinadas. Entregando hogazas calientes a puertas que se cerraban en mi cara. Mi padre y yo coexistíamos en una tregua armada, él bebía en la tele. Yo comía en silencio. Evitando miradas. Una vez. Me dejó un billete de 20 en la mesa. Para que no pases hambre. No era disculpa. Pero lo tomé como tal. En las pausas. Revisaba perfiles en apps de citas. Perfiles anónimos donde hombres como yo buscaban lo mismo, un toque fugaz. Un secreto compartido. Pero cada encuentro era un eco hueco de Miguel, cuerpos que no encajaban. Besos que sabían a arrepentimiento. Miguel no desapareció del todo. Sus mensajes llegaban como fantasmas, pienso en ti. Vuelve a Madrid. Los leía en el baño del trabajo. El corazón acelerado. Y respondía con frialdad, déjame en paz. Pero la tentación era un veneno dulce. Una noche. Después de un turno doble. Me invitó a un bar discreto en las afueras. Solo una copa. Nada más. Fui. Porque el masoquismo es mi vicio. El bar era un antro de luces rojas y humo. Con hombres susurrando en las sombras. Nos sentamos en una mesa apartada. Sus rodillas rozando las mías bajo la mesa. Habló de su empresa. De tormentas en el consejo. Pero sus ojos decían otra cosa. Te echo de menos. José. Eres el único que me hace sentir vivo. La copa se convirtió en 3. Y salimos tambaleándonos al coche. Aparcó en un camino rural. Bajo las estrellas que Teruel regala como piedrecitas. Solo un beso. Murmuró. Y yo cedí. Porque el cuerpo traiciona al alma. Fue feroz. Desesperado, dientes chocando. Manos explorando con urgencia. Pero en medio del calor. Vi la verdad, él tomaba. Yo daba. Me aparté. Jadeante. ¿Esto es todo? ¿Un polvo rápido cuando te pica? Su rostro se endureció. No seas dramático. Sabes cómo son las cosas. Bajé del coche. El frío de la noche calándome los huesos. Vete a la mierda. Miguel. Y no vuelvas. Los días siguientes fueron un infierno sordo. Mi padre enfermó, un dolor en el pecho que el médico achacó al estrés y al tabaco. Lo llevé al hospital en autobús. Sosteniéndole la mano temblorosa.
En la sala de espera. Con olor a desinfectante y desesperación. Me miró. José. Si muero. ¿Qué será de ti? Tragué el nudo. Sobreviviré. Pa. Como siempre. Pero en el fondo. Sabía que su muerte me liberaría y me encadenaría al mismo tiempo. Aquella noche. En casa. Rebusqué en sus cajones y encontré fotos antiguas, el joven. Con mi madre riendo en una feria. Lágrimas caían sobre el papel amarillento. ¿Quién era este hombre que me había moldeado a golpes? El taller donde trabajaba antes me llamó, un puesto temporal. Arreglando maquinaria eólica. Ironía cruel, el legado de Miguel. Torres blancas clavadas en la llanura como cruces modernas. Subí a una de ellas un día. El viento aullando alrededor. Y desde lo alto vi Teruel extendida como un mapa roto. Me sentí pequeño. Insignificante. Pero por primera vez. Libre. Abajo. Los coches eran hormigas, arriba. Solo yo y el cielo. Entonces llegó el pinchazo definitivo. Una carta del ayuntamiento, desalojos en el barrio por reformas urbanas. Mi padre. Postrado en la cama. Maldijo al mundo. Nos echan como perros. Organicé mudanzas. Vendí lo poco que teníamos. Pero el dinero se evaporaba. Miguel se enteró por un amigo común. ¿Puedo ayudarte? ¿Un préstamo? Rechacé, no quiero tu caridad. Pero la presión crecía. Una noche. Solo en el apartamento vacío. Con cajas apiladas como tumbas. Llamé a un número equivocado, el de su hijo. Papá no puede verte más. Está casado de nuevo. Déjalo en paz. Maricón. La línea se cortó. Pero las palabras se clavaron. Corrí a la estación. El tren a Madrid saliendo en 10 minutos. No tenía billete. No tenía plan. Solo rabia hirviendo. En el andén. Vi mi reflejo en un cristal, ojos rojos. Barba descuidada. Un extraño. Subí al tren. El pitido anunciando partida. Teruel se alejaba. Sus torres empequeñeciéndose como recuerdos. En Madrid. Vagué por Sol. La multitud engulléndome. Llamé a Miguel desde una cabina. Estoy aquí. Enfréntame. Su voz era pánico, José. No. Mi mujer. Colgué. Y caminé hasta su edificio. El portero mirándome con desconfianza. Lo esperé en la acera. Bajo la lluvia fina que Madrid escupe como reproche. Salió 2 horas después. Con un paraguas y expresión de sorpresa fingida. ¿Estás loco? Lo abracé. Empapado. Temblando. Dime que me quieres. Dime que lo dejamos todo. Sus brazos me rodearon. Vacilantes. ¿Te quiero? Pero no puedo. Lo empujé. El paraguas cayendo. Cobarde. Me has usado como un trapo. Gritos en la calle. Vecinos asomándose. Su mujer abrió la ventana. Miguel. ¿Qué pasa? Él palideció. Girándose. Nada. Karina. Un error.
Me fui corriendo. La lluvia lavando el vómito de mi alma. En una pensión barata. Me derrumbé en la cama. El cuerpo convulsionando en sollozos. Mañana, pensé. Acabaré con esto. Pero el amanecer trajo un mensaje: perdóname. Ven a casa. Fui. Porque el amor es una rueda que gira aunque pinche. En su piso. Todo era luz y mentiras, fotos de familia en las paredes. Su mujer, una rubia elegante, sirviendo café con sonrisa tensa. Encantada. José. Miguel me ha hablado de ti. El chico de Teruel. Cenamos. Charlando de banalidades. Pero bajo la mesa. Su pie rozaba el mío. Una promesa sorda. Después. ¿En el baño? Me besó contra el espejo. Espera. Planeamos algo. Salí de allí con el corazón en llamas. Pero sabiendo que el fuego consume. De vuelta en Teruel porque volví. Arrastrado por la culpa hacia mi padre. La ciudad me recibió con un bochorno asfixiante. El viejo había empeorado, el médico habló de cáncer. Fumador empedernido. Diagnosticó. Lo cuidé. Cambiando pañales y cucharadas de sopa. Odiando cada minuto pero amándolo en secreto. Miguel visitaba en secreto. Trayendo frutas y excusas. Pronto. José. Mi mujer viaja a Barcelona. Pero las promesas se pudrían como la fruta. Una tarde. Mientras mi padre dormía. Miguel y yo nos amamos en la cocina. Sobre la mesa donde comíamos en silencio. Fue rápido. Sucio. Con el miedo de ser pillados acelerando el pulso. Te amo. Jadeó él al final. Pruébalo. Respondí. Limpiándome. 2 días después. Su mujer lo supo. Un mensaje en su teléfono. Una foto nuestra en Albarracín. El infierno se desató. El escándalo estalló como una granada en la sala de estar de mi vida. Miguel me llamó a las 3 de la mañana. Voz ronca por el llanto o el whisky. Se ha enterado. Todo. Mi hijo. Dios. José. ¿Por qué no borrabas las fotos? Colgué. El teléfono ardiendo en mi mano. Y vomité en el fregadero. Mi padre se removió en su habitación. Tosiendo como un motor gripado. Salí a la calle. El aire nocturno de Teruel cargado de jazmín y podredumbre. Caminé sin rumbo. Pasando por el lugar donde nos conocimos, el tramo de carretera donde cambié su rueda. Ahora. Parecía un altar profanado. Al amanecer. Su mujer Elena. Se llamaba, me escribió, ven a Madrid. Hablemos como adultos. Fui. El ave un túnel de ansiedad. En su piso. Me recibió con ojos hinchados. Siéntate. José. No soy el monstruo que crees. Habló con calma quirúrgica, como Miguel la había engañado durante meses. Como su hijo la había consolado. Pero no te odio. Eres joven. Ingenuo. Él te usó. Como usa todo. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por un segundo. La odié menos. Déjalo ir. Por ti.
Salí de allí con el alma en carne viva. Pero con una claridad nueva, Miguel no era mi salvador, era mi verdugo. De vuelta. Teruel me aplastó. Mi padre. Enterado por chismes del barrio, Teruel es un pueblo disfrazado de ciudad. Me esperó con una escopeta de caza en las manos. No cargada. Gracias a Dios. Pero el gesto era claro. Has traído vergüenza a esta casa. Un hombre con otro hombre. ¿Qué dirá la gente? Su voz quebraba. Mezcla de rabia y dolor. Me miró como si yo fuera un extraño. Un tumor en su sangre. Ver. No quiero verte más. Empaqué en 10 minutos. La mochila ligera como mi futuro. Besé su frente arrugada mientras dormía. Susurrando, perdóname. Pa. La puerta se cerró con un clic final. Dormí en el taller abandonado. Entre herramientas oxidadas y neumáticos apilados. El jefe. Un viejo gruñón. Me dejó quedarme a cambio de favores. Lavaba coches al amanecer. El agua fría despertando moretones invisibles. Miguel llamó una vez, Elena me deja. Pero con condiciones. Pérdida de custodia parcial. Todo por ti. Reí. ¿Histérico? ¿Por mí? ¿Tú elegiste esto? Silencio. Te odio. José. Colgué. Y bloqueé su número. Pero el odio era mutuo. Un lazo que nos ataba. El cáncer de mi padre avanzaba rápido. Lo visité en el hospital. Fingiendo ser el hijo dutiful. Traía flores silvestres. Le leía el periódico con voz neutra. Una tarde. Mientras el sol se filtraba por las persianas. Me tomó la mano. José. Lo siento. Por todo. Sus ojos. Nublados por la morfina. Buscaban perdón. Yo también. Pa. Siempre te quise. Murió esa noche. Solo. Con el monitor pitando como un veredicto. El funeral fue un ritual árido, vecinos murmurando condolencias falsas. Primos lejanos oliendo a hipocresía. Enterré un puñado de tierra sobre su ataúd. Y con él. El último hilo que me anclaba a Teruel. Herencia, deudas y un piso vacío. Vendí lo poco que quedaba. Pagué facturas. Y me quedé con 1000 euros en el bolsillo. Madrid parecía el único camino. Pero el miedo me paralizaba. En su lugar. Me uní a un grupo de apoyo en la parroquia, hombres como yo. Gays de pueblo. Compartiendo cicatrices bajo la luz tenue de una sala comunitaria. Allí conocí a Pablo. Un profesor de secundaria con sonrisa tímida y manos callosas de escalar rocas. Hablamos después de la reunión. Fumando en el patio. Teruel te mastica y escupe. Dijo. Pero sales más fuerte. Me invitó a café. Y por primera vez en meses. No sentí náuseas al aceptar. Nuestros encuentros fueron lentos. Como un motor que arranca en frío. Paseos por la sierra. Donde el viento barría secretos, cenas en su piso. Con libros de Lorca apilados y vino tinto casero. Me tocaba con gentileza. No urgencia. Y yo aprendí a recibir sin darme entero. No eres un salvavidas. José. Me dijo una noche. Trazando mi cicatriz en el labio regalo de mi padre.
Eres un hombre entero. Hicimos el amor con la luz del alba filtrándose. Cuerpos entrelazados sin prisa. Y por primera vez. No lloré después. Pero Miguel no era un fantasma fácil de exorcizar. Vi su foto en un periódico, empresario se reinventa tras divorcio escandaloso. Entrevista donde hablaba de lecciones duras y nuevos comienzos. Mi rabia renació. Un fuego lento. Le escribí un email anónimo, tu rueda pinchada fue mi ruina. Vive con eso. No respondió. Pero soñé con él, nos peleábamos en la carretera. Ruedas girando en vacío. Pablo me propuso mudarme con él. Construyamos algo real. Dudé. El pánico apretándome el pecho. ¿Y si lo arruinó? ¿Y si soy solo escombros? Pero Teruel me había enseñado, quedarse es pudrirse. Empaqué la mochila de nuevo. Esta vez con esperanza frágil. El turning point llegó en una tormenta. Estaba en el piso de Pablo. Cocinando paella, un intento torpe de impresionar. Cuando la puerta aporrearon. Miguel. Empapado. Ojos enloquecidos. Te necesito. José. Elena se llevó todo. Los niños me odian. Eres lo único puro. Pablo salió de la cocina. Cuchara en mano. ¿Quién coño es? Miguel lo miró. Luego a mí. Su amante. Su ruina. La pelea fue verbal al principio, insultos volando como platos rotos. Miguel me suplicó de rodillas, vuelve. Te juro que lo dejo todo. Pablo me miró. Herido pero firme. Elige. José. El mundo se detuvo. Vi flashes, la rueda pinchada. Sus besos en el hotel. El puño de mi padre. Las noches solitarias. Mi voz salió ronca, vete. Miguel. Has pinchado mi vida lo suficiente. Lo empujé fuera. La puerta cerrándose como un veredicto. Pablo me abrazó. Temblando. ¿Lo hiciste? Lloré contra su hombro. No de dolor. Sino de alivio. El agua de la paella hervía olvidada. Pero el hambre real se saciaba en ese abrazo. Esa noche. Conté todo a Pablo, el encuentro. Las mentiras. La muerte de mi padre. Él escuchó sin juzgar. Besando mis lágrimas. Eres libre ahora. Durmimos entrelazados. El trueno retumbando como aplausos lejanos. La libertad tiene dientes afilados, muerde antes de soltar. Después de echar a Miguel. Teruel o lo que quedaba de ella en mi cabeza se convirtió en un laberinto de ecos. Pablo y yo nos mudamos a un piso pequeño en las afueras. Cerca de la sierra. Donde el aire olía a pino y promesas. Él enseñaba historia en el instituto. Yo encontré trabajo en una cooperativa de energías renovables, ironía otra vez. Pero esta vez. Limpias. Montaba paneles solares en techos inclinados. El sol calentándome la piel sin quemar el alma. Por las noches. Cocinábamos juntos, él con su precisión de profesor. Yo con mi caos de mecánico. Reíamos cuando la tortilla se quemaba. Y hacíamos el amor en el suelo de la cocina. Con harina en las manos y risas en los labios. Pero las grietas aparecían. Pesadillas donde Miguel me arrastraba de vuelta. O mi padre me maldecía desde la tumba. Despertaba sudando.
Pablo murmurando, estoy aquí. Fuimos a terapia. Un grupo mixto en Zaragoza, parejas del mismo sexo navegando mares turbulentos. Allí. Oí historias peores, palizas. Desheredaciones. Suicidios rozados. La mía parecía pequeña. Pero dolía igual. El trauma no compite, dijo la terapeuta. Una mujer de voz suave como el Ebro. Aprendí a nombrar mis miedos, abandono. Vergüenza. La culpa de ser el otro. Miguel reapareció como una mala hierba. Cartas a la cooperativa, ofertas de trabajo tentadoras. Para enmendar errores. Las rompí. Pero el veneno se filtraba. Una tarde. En un café de la plaza. Lo vi, sentado solo. Envejecido 10 años en meses. Barba grisácea y ojos hundidos. No huyó, me miró fijo. Siéntate. José. Solo 5 minutos. Pablo estaba en el coche. Esperando. Dudé. El pulso acelerado. 2 minutos. Habló rápido. Voz quebrada, divorcio caro. Hijos que no hablaban con él. Empresa tambaleante. Perdí todo por un capricho. ¿Por ti? La palabra capricho fue un puñetazo. No fui un capricho. Miguel. Fui tu espejo. Y te aterrorizó lo que reflejaba. Se levantó. Temblando. ¿Eres cruel? No. Soy honesto. Adiós. Salí. El sol cegándome. Y subí al coche donde Pablo me esperaba con café. Bien hecho. Dijo. Besándome la sien. El clímax no fue un estallido, sino un quiebre silencioso. Llegó en el aniversario de la muerte de mi padre, un año exacto. Pablo y yo fuimos al cementerio. Flores en mano. La lápida era simple. Grabada con su nombre y hijo amado, mentira piadosa que yo pagué. Me arrodillé. El barro manchando los pantalones. Pa. Si me oyes, te perdono. Y me perdono. Lágrimas cayeron. Regando la tierra. Pablo se arrodilló a mi lado. Mano en mi hombro. Estoy orgulloso de ti. Pero el pasado no descansa. Esa noche. Miguel irrumpió en nuestra casa. Forzó la puerta o la dejó abierta. Da igual. Y nos encontró cenando, velas. Vino. Risas. Pablo se levantó. Protector. Sal de aquí. Miguel ignoró. Ojos fijos en mí. José. Por favor. Una última vez. Elena me ha dejado seco. Necesito. Redención. Su voz era súplica. Pero sus manos temblaban con rabia contenida. Tú no decides mi redención. Respondí. Voz firme por primera vez. La mía empezó cuando te eché. La tuya. Búscala en otro lado. Avanzó. Un paso demasiado cerca. Pablo se interpuso, tócala y te parto la cara. Miguel rió. Amargo. Otro maricón. ¿Cuántos necesitas para llenar el vacío? El puño voló antes de que pensara, mío. Contra su mandíbula.
Cayó. Sangre en el labio, eco de mi padre. Fue. Y no vuelvas. O llamo a la policía. Se levantó. Tambaleante. Mirándonos con odio puro. Os arrepentiréis. Los dos. La puerta se cerró. Y el silencio cayó como nieve. Pablo me abrazó. Temblando. ¿Estás bien? No lo estaba, náuseas. Euforia. Vacío. Llamamos a la policía. Denunciamos intrusión. Horas después. En la cama. Con el alba filtrándose. Le conté a Pablo lo que nunca había dicho, te quiero. No como escape. Sino como hogar. Sus besos fueron bálsamo. Lentos. Curando grietas. Miguel pagó su precio. Semanas después. Noticias, arresto por fraude en su empresa. Deudas amontonadas. Su foto en el periódico, esposado. Mirada quebrada. No sentí alegría. Solo cierre. Elena testificó en su contra. Hablando de mentiras que destruyeron familias. Sus hijos lo renegaron públicamente. Teruel murmuraba, el madrileño cayó bajo. Yo. Mientras. Florecía. Pablo y yo adoptamos un perro callejero. Un mestizo feo pero leal. Y paseábamos por la sierra. Riendo de tonterías. Empecé un curso de ingeniería online. Soñando con diseñar. No solo reparar. En el grupo de apoyo. Compartí mi historia, el pinchazo. El amor tóxico. La liberación. Otros lloraron. Asintieron. Eres prueba de que se puede. Una mañana. En el trabajo. Subí a una torre eólica. El viento rugía. Pero yo estaba anclado. Abajo. Pablo esperaba con el almuerzo. El sol brillaba. Teruel extendida como un lienzo en blanco. No más pinchazos, solo giros suaves. La curación no es una línea recta, es un camino de guijarros. Algunos suaves. Otros que cortan los pies. Pablo y yo navegamos eso, discusiones por celos residuales míos. Siempre míos. Noches donde el fantasma de Miguel susurraba dudas. Pero hablábamos. Desnudos en más que piel. Diseccionando miedos como mecánicos un motor. No soy él. Recordaba Pablo. Y yo asentía. Besando sus cicatrices invisibles. Teruel. Esa amante traicionera. Se convirtió en aliada, sus fiestas patronales donde bailábamos en secreto. Tomados de la mano en sombras, sus inviernos crudos que nos acurrucaban junto al fuego. Un año después del clímax. Visité la tumba de mi padre. Llevé una botella de su vino favorito. Vertí un chorro sobre la lápida. Pa. Mira, estoy vivo. Amando sin vergüenza. El viento llevó las palabras. Y por primera vez. Sentí paz. En casa. Pablo preparó una cena sorpresa, amigos del grupo. Globos. Una tarta con feliz renacer. Brindamos. Lágrimas y risas mezcladas. Por las ruedas que pinchan y nos cambian. Dijo alguien. Y todos rieron. Sabiendo. Miguel. Lo último que supe fue un artículo, exiliado en un pueblo costero.
Trabajando en un bar de mala muerte. Alcohol ahogando remordimientos. No busqué más, su caída era su carga. Elena. Liberada. Abrió una galería de arte en Zaragoza, exponiendo obras de artistas queer. Ironía poética. Nuestra vida se asentó en rutinas dulces, mañanas de café y besos perezosos. Tardes escalando la sierra donde Pablo me enseñaba a no temer alturas. Adoptamos un gato después del perro. Un bicho arisco que se ablandó con leche y paciencia. Viajamos a Barcelona. Mano en mano por la Rambla. Ignorando miradas. Mira lo que construimos. Murmuraba Pablo ante el mar. Y yo. Con el salitre en la piel. Respondía, un nosotros. El deán llegó en una carta inesperada, de un primo lejano. Heredero nominal. El piso de Teruel es tuyo si lo quieres. Lo dejó en testamento. Con nota, para José. Que siempre fue mi orgullo. Lágrimas calientes. Vendimos. Usamos el dinero para una luna de miel improvisada en Andalucía, olivos y flamenco. Cuerpos bailando bajo estrellas. Ahora. Años después. Camino por Teruel de visita. El sol alto como aquel día del pinchazo. La carretera está reparada. Pero yo llevo la cicatriz con orgullo. Paso por el torreón. Sonrío al camarero que no sabe nada. En mi bolsillo. Una foto, Pablo y yo. Riendo en la sierra. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque me forjó. ¿Y si alguien pregunta por el amor? Digo, no es una rueda perfecta, es aprender a cambiarla cuando pincha. Y seguir rodando.